Justino Martins Salsinha, estudante mestradu, aprezenta jornál internasionál ba área Mechanical Engineering ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kuarta-feira semana ne'e, Justino Martins Salsinha, estudante mestradu mekániku Fakuldade Tékniku Universidade Diponegoro, Indonézia, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi aprezenta asuntu jornál internasionál ba área Mechanical Engineering. Hafoin enkontru ho Xefe Estadu, Justino Martins Salsinha hateten, iha okaziaun ne'e ko'alia mós kona-ba planu produsaun produtu mekániku lokál, publika iha jornál atu mundu rekoñese produtu husi Timor-Leste. Ko'alia kona-ba oinsá ita atu loke ita-nia indústria, ita-nia indústria ita-nia rai. I depois, primeiru ne'e, ita ko'alia kona-ba buat ida dehan katak liga ba merkadu ba atu kompete ita-nia produtu ne'e, ne'e la'ós atu fasil. Maibé ita presiza la'ós de'it ita lori ita-nia sasán ba fa'an ka ita atu ba kompete ne'ebá. Ita tenke presiza halo publikasaun jornál. Wainhira iha universidade hotu-hotu ema bele lee, ema bele tetu ita-nia persentajen, ita-nia sasán ne'e produtu ne'e di'ak ka lae. Se wainhira ita-nia produtu ne'e di'ak ona, entaun bele halo komparasaun ho nasaun sira seluk. Ema bele hili ita-nia produtu husi ita-nia rai. Ita-nia indústria ne'e di'ak, no ita-nia materiál ne'ebé ita uza di'ak. Hanesan ita-nia ezemplu ki'ik hanesan ita-nia karik kafé. Kafé ne'e kan dala barak ema nian ho nasaun sira seluk iha. Hanesan iha Brazil, iha Indonézia, iha Áfrika ne'ebá, ema nian kafé iha. Maibé ema hakarak dehan hili Timor, maibé Timor nia produtu ne'e kan dala barak Japaun ho Jerman sira peskiza barak de'it. Maibé ita-nian timoroan sira kan seidauk peskiza kona-ba ita-nia kafé ne'e. Hira mak la'o ema, hira maka ema hemu karik nia sabór ne'e oinsá, persentajen hira, ne'e kan ita seidauk hatene loos. Ita atu uza saida mak tetu, ita atu uza saida maka husik, ita seidauk hatene, ida-ne'e maka ha'u aprezenta ba prezidente. Liuhusi produsaun ekipamentu mekániku iha rai-laran, loke oportunidade servisu ba ema barak. Durante enkontru ne'e, Xefe Estadu mós enkoraja hodi hala'o servisu ho dignu no susesu. Reportajen Domingas Amaral, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.